أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayadan pagampaganay na makapanalamat tano si iko kadnan tano makalimuon ka magan tano niyan sa laud aparo di tano di kap musawiraan so kap pamagusaya tano ko ikapya o kapapagingad tano na ayamala na so kapakamangu o agama tano agama Islam. Go papang nintano ron agyang kai may tua oras isasanggay tano na mabuluyai apad ko mga amal tano mga pipya ipakapanad o timbangan yan sa alungan amori na kasabapan na isa itagudaya tano sa gyang kaya dunia so kap kasabuta tano ko mga dawan o agama tano narakis di tano di minggulalan so kagatano ron ko mga suguan o kadnan tano na kisa par tano mambo sa ginawa tano so mga lalangan yan ko diyang kapag kagatano ron na ayamala na itagudaya tano ko kapakataling umatano sa alungan amori. Sa bapro na daanakan sa kanoad isman sa mga sa pakapanurugan nakan sang ko mga rump na iyo. So, sampor na asalam, kalilintad, asyart akan aniat, mambagian tano. Sagyang kaya dunia, so sampor na akalilintad na ayamala na so kapakatugudaya tano kukapagin nataw tano sa alungan amori. Gyang kaya dadatara iya oras, nagiipit tamanan, kabulawanan si iko mga oras tano, so kapapang nalatano si iko agama tano agama Islam, kakagyag yuto ikakawiyag o mga puso tano na kasabot tano ron so kapya kita di o kapapagintaw tano sa gyang kay adunia. Sa papang nintano si ikukad ng tano, pambagan tano niyan sa kapya kaungangan kukap kasabuta tano kukap pamagusaya tano si iku agama tano agama Islam, narakas abgan tano niyan sa liwanagan, naguturoan, aso mapamagusay tano, napapakakwatan ron sandawan, akapya, akasabuti tano si eko, mdawan si eko agama tano, kaantano, mapyaso kapapaka, di tano di kapagintaw sa gyang kai adunia. Kalalayaman yudan agyang kai oras tano, osbo, umandunai, pitugawi agyang kai program tano sa kapakasasalinggan na tayan si iko mga Moriatonyo mga Aisal Mudarisin sa Marawi City Division ko kapagulwanir kami agyang kuto kami mababaloy koordinatorami da asalakaw kay Ma'am Al-Okht Zanayna Sabarat Oktiakan at Ikulay Sandra Kasus ng akapipya ginawa. Paninta ko Allah, banyan dem pambagi sa bagar nagu pambagan yan sa kalaalimo sabab ko kailiatan ron ko kalaiyan isakal panaguntaman si iko agama tano agama Islam. Gyang kay programa tano na makapanalamat tano si iko mga dato tano. Makapanalamat tano si iko mga loks tano, silan imya baloy, pagkunutan tano, kulang-ulangon ang mga galbak tano, sabab sa isa, kaya sabapan sa gyang kai, kapapakabgay tano sa oras, di tano ron di makasisinabuta, na si idna idiing gulalan sa atas tanggungan, galbak pamikiran o mga dato tano, sa iko kapambambara tano, ko ikapya kapagintaw tano sa gyang kai dunia na ayamala na suka pakas lang tano sa alungan amori. Giidan sa programa kalalayaman nyo, ayadan, ibabeturon agyang kuto kakakulay, na so gyang ko tatigyan agama ko inuka ginawa ko andaka. Ayamana na suka po pamagusya tano kublangan, o usayan si iko agama tano agama Islam, kakatawan tano
aso agamatano naron so sampor na akalilintad amay ko sa kata na mabaluita aayay o kitanta ko kapapagintaw ta sa gyang kai adunya na so maalusod mapabaloy apatakaran nizam kanon si iku agamatano agama Islam na mablang sa usayan akapupamagusaya tanusan nabad na di masaginton asa din sa pagkagagatanuron ko di tanuron di ka pamagusaya na gyuto ipkabaloy ang mga mauduat mga title mga bandingan ama pamagusay tano kasusaknon na ugo pa kambuini si iku mga lokstano mga kakatano ang mga ulama kadipatot o batano plalapngi so mga kakatano ang mga ulama o di na mga lokstano matagtano kirambad na isa lapidaw ko kayto ang madadala marktano a ilmo kakagiapatot sa iku manusya nagyang kuto amya dalmo na ilmo na patuton so kipanampay niya nun kakay makataling umatano sa alungan amori na uman isa na pumukas sa kataksilan sa ikukad ng tano ang makalimuon ang masaling gagaw. Sagyang kai amepos apito gawi nasabab si iku sabagi si iku mga pagaritano ayap pumagusin tano nagyang kuto akasabuta tano sagyang kuto alhaya sutiga kan sa muna kiel pasan tano minitarg tano pasiso kapo manutula tano sagyang kuto akababaluin ka almar'atu almuslima mas'ulatun an sina ati mustaqbali ummatiha kakagya so sabagi iku mga pagaritano na aya pasi apyang niran akabay apo magusayin tano sii na so kasabuta tano anto noonon ipatiroon akaya miyaw sa itano supam kasanyan sagyang kai apito gawi aso kaya namya sabot tano ginanden so para tiya tano si ikukad ng tano ang makalimuon kaso Rasul sallallahu alaihi wasallam na kaya sabutan tano din so kaya taruan yanon sa agyang kutatigyan alhaya'u wal imanung kurana jami'an faida rafa al-akhar faida rafa ahaduhuma rafa al-akhar so konso kaya gusto para tiya na kurana antun asutigtano na makambabibidnanan adinan makapatikwasa kakaupama ko makaibarat sa kasulampid na miya kasulampid so kaya gusto para tiya faida rafa ahaduhuma rafa al-akhar umipuros isakiran umakalaso kaya ka na miya kalaso para tiyang ka na umakalaso para tiyang ka na miya kalaso kaya ka giyuto imya sabot tanapan si iku isa ko mga tutulan aden asa kataw ko mga sahaba apa din yan pambagan yan sandawan agyang kuto apagarin yan mipantag sagyang kuto at tutulan si iku kaya na ayam yatiroon Rasul sallallahu alaihi wasallam daaho fa innal haya'u minal iman ganating ka din si pagaring ka kuding kaun di ka tiruas iku kala kaya kainoy kaya as ingka kakilala ko kala aparatiyaw manusya tiroon di tiroon si iku manusya sukal akaya na ugaid na upunon madalam sukal aparatiya na miya sipatyan dumambu sukal akaya na ukala amamala miyaw sa itanupan sagyang kai amepos apito gawi so anto na unon ipinakamal makalbis iku kaya naguanto na mambu ipinaka minus pinaka may tuos iku kaya fa afdaluha qulu la ilaha illallah na ay makalbis ikong gintasan uparatiyaya na sukatiro ang kas iku la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq na ay pinakaminos na pinakamitos iku paratiyas iku Allah na sukaku angka si iku pakaringasa sang kulalan si itanong matataman sagyang kuto Rasul sallallahu alaihi wasallam na iniisiyan si iku mga bulayo kaiyan inwatigyan inikaya yusu Allah sa titu agkaya na ayapitiro o mga sahaba kulna inna nastahi min Allah ya Rasulullah napitiro iran na uway ya Rasulullah sabnar inikaya amisu Allah walhamdulillah sa ayam yatirukiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam
na ayatigyan at ito akay akimamalaan ka, kikayaan ka si ikukadnan ka, kikayaan ka si ikukadnan ka, maana kikayaan tano si iku Allah, na so kasyapang ka, kung madadalam sagyang kai aulong ka. Maana na sumaumpong matatago ang gauta ka sagyang kaiyaulong ka na patot so kasyapang kaon kagyuto ikikamalaan ka sa ikukadnan ka makalimuon. Ilayang ka o anto na unong kung mga anggaw ta ka imadadalam si isagyang kaiyaulong ka. Na madedilmon sumatang ka at yaguno Allah, kukya pakataidan niyandra ka, na usukya pakatanusan niyandra ka, kukya tuungan niyandra ka, as sumatang ka na tiyaguyan si ka na si inyan din tiyaguan sa, si inyan din tiyagu sa unaan, kaan mapiaki ilkik ilay na kaon, na suki pagilay na kaon, na si inka ipagilay, kuhyalar ka o Allah, makapanggulalan, ang sa ikasuat yandra ka, na ikababaya yandra ka. Kamadadal mo to si ikukikayaan ka si ikukadnan ka makalimuon. Mabaluy so pangilay-lain ka as ka miilay kumya patot ikasuat ra ka ukadnan ka pagilayan ka si ikumatang ka. Ikadwa amadadalan si ikulong ka apatot sukas yapang kaon na tiagur kau Allah sudwa timan atangilang ka na piyakang balayan sa giyang kai akawanan alawas ka agugyang kai akatamparian sa diwang kaan mapiamambo akang kipamakinagana kaon. Nasutangilang ka nasing ka pausara kumapiapam makingan ikasuatra ka ukadnan ka makalimuon. Na tiago iyan drakapan sudila aka sungari ika kakagiaan mapia ading ka di kapakaswara an mapia ading ka di kapakatero nasa kamo tumambu ay kamamalang kasukadnan ka o bagyang ka adila ka na udi nagyang ka iyang arika na siing ka mausar kukasabapan sa ikirarangit ka ukadnan ka makalimuon ay maana na siing ka pagusara ku ikaswat yan ka nagu ikababayan ka. Anto na umpan Ipitir Rasul sallallahu alaihi wasallam si kumabulayo ka iyan apatot agyuto ikasabutan tano kukika mamalaan ka sa ikukadnan ka na aya pitir Rasul sallallahu alaihi wasallam walbatnu wama hawa na gusto at tigyan ikamamalang ka sutian ka o anto na unon katago sagyang kaiyatian ka. Ayamana na anto na unon, ikadalam sagyang kai atyan ka, upama na gyuti ka kabuloy ay kamamalang ka sukadnan ka, na esibutan tanusan, na suka pa kabangon ka sa walay, na yaka pa kaukit yan na halal, na sumambo suka pa kaukit upang nangkan ka, na yaka pa kaukit yan na halal. Okay no. Kakagya si isa hadapan, si isa alungan amori, na makataling umatanuro sa alungan amori, na ipagisir katano, sulang-ulangon inilimor katano ukad ng tano amakalimuon. Bapi anto na unon din, ikya pa kaukit yan, si iku ka pa kataling umatano sa alungan amori, na ipagisir katano wallah so limo ay nilimo yan dar katano kas itano din miyasabot sa gyang kutakatiru Allah summa latus'alunna yawma idhin anin naim. Si iku kasandengir tano si iku nara ka jahannam. Amya kapangimnar tano at titu sukabnar, titu sututulan si iku nara ka jahannam. Na urian yan na inisumpa tuno Allah, urian yan natigyan na ipagisir kano din sa gyang kai agawi sunganin inilimur kano Allah. Miya kaisa na so Abu Bakr Siddiq, Agus Omar, jalisani na muuntod silan adwa. Idja'ahuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namya kataling umakiran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na anto na ipitiro o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anto na inukanwa adwa kataw. Anto na isabab akaw unto diyo. Na ayam yini sembag o Umar Agus Abu Bakr Siddiq. Walladhi ba'asaka bil haqq. Ibtatigyan si ikot sumyugur ka at titu-titu.
ma akhrajna min buyutina illa al-ju' nadaman atigyan amin niliwami ayam ana na su Abu Bakr Siddiq agus Umar bin al-Khattab dakon amin niliwiran si ikut turuganiran inunta nagyang kuto akap papakagdamiran sa gutam kapakagdamiran sa kaor na antunay miyatiru Rasul sallallahu alaihi wasallam walladhi ba'asani bil haqq namisip pa mambuso Rasul sallallahu alaihi wasallam kay tatigyan ko sumyugurakan o sumyugurak na atigo Rasul sallallahu alaihi wasallam kubnar na daman mambu atigo Rasul sallallahu alaihi wasallam amin niliwakan amakaliw po unsagyang kanan adatar amin niliw niyo ay maana na pagkaurmambu su Rasul sallallahu alaihi wasallam miyakan detar siran agyang kutwat lukataw alangon sirandam pagkaor na langon sirandam pagkagutan Fantalaku nanto na isiwa iran na lumyalakaw siran na miyakat taling masiran sa giyang kuto isa abulayo ka iran si iko Banu Ansar na sukya pa kataling o Rasul sallallahu alaihi wasallam agusto Abu Bakr Siddiq agusto Umar bin al-Khattab sa giyang kuto isa abulayo ka iran asi iko isa ko bawataan o Ansar na antunonon ipinggulaw laagyang kuto aginawa Iran, bulayo ka Iran. Siumbalian yan siran sa pangayaman, na urian yan na piyaganan yan siran, na piyakakan yan siran. Na kagiya ko makakan siran, na anto na ipitir o Rasul sallallahu alaihi wasallam, latus'alan na an hadhi yawm al-qiyamah. Ipagisir katanod na tigyan sa alungan Amori. Agyang kai ada sabab akia liuniu inunta na kagugutamang kano na pambalingang kano na kiataguan sutianyo na wahadha nagiatigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na limurka o Allah na ipagisirkad na sa alungan Amori naginan ikuan tano at takas abayang bayanan Aya maana na sulitan no di ikasusukat si iku mga kawiyagan apan tag saan tano pagkasukat suyagan sa ginawa na iya po naman na marantano na makaukit sa halal kasalad apirak imya sukat ka na ipagisir ka din sa hadapan si iku Allah ipagisir ka din sa hadapan si iku Allah Giyuto atigo Rasul sallallahu alaihi wasallam pad apatiron kikay mamalang kasukadnan ka na ikay aka o anto na unon ikatalontong anto na ikatago katalyong sagyang kaiyatian ka anto na ikatagoon pagkaukit sa halal o anto na unon ikapakaukit yan ikatlo atigo Rasul sallallahu alaihi wasallam abuntal askano na tarutop kinikayaan nyo si iku Allah na dinyo di itedenta di miyatigo Rasul sallallahu alaihi wasallam sukawapat dinyo atigo Rasul sallallahu alaihi wasallam di itedetad mi subangkit o kawiyaguyagyo kakagis sa manusia na amay ko tatapon nagulalayon aso din yan kapipikiran yan si iku kapakatalingumon o bangkit o kawiyaguyagin na kasyap yan so kapapagintaw niyan sa giyang kaya dunia kaisa kiatiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam man arada al-akhirah talaka zinat al-hayatid dunya kasad natigyan sa tao aya kabayaiyan na sualungan yan amore na ibagakyan so paparahisan sa iku kawiyaguyag si isagyang kaya dunia aya maana na imbagag ka sa mga karimbaran, imbagag ka sa langon-langon apakabimban ka sa iko alungan ka amori. Kanabatan no pagawa isu dunia tano, kaso dunia tano naron tanoron kapapang baali, ron tanoron mapanggalabak so kabulusan ka sa alungan amori. Kasi nasa dunia na al-amal panggalbak tano si wagadan
o gaid na sa alungan amori na yusutigtano alhisab wal jasa yuto so kapamagitong na rumpan so kambalasirtano Allah. Uminggulaw lakas isa mapia, insyaallah na ikabulusan ka na mapia. Opman waya pinggal baka sa giyang kaya dunya na surarangit ukadnan ka ang makalimuon na makataling makamambu sa alungan amori na kasandangan ka so kasupiit o kasiksaan ukadnan tano. Aya maana nagyang kaya dunya na aya pasirugan tano sii na aya panggalbakan tano sii na sukabulusan tano sa alungan amori. Aya katirono Allah natigina walal akhiratu khairul laka minal ula. Kapag pinikisabutan o Rasul sallallahu alaihi wasallam na watigyan sa ikong mga sahaban yan o ini kamamalan nyo sukad na nyo ang makalimuon na matumuyo so alungan amori asu di sa dunya iyo. Naginan iisasibutan tano ko kapapagintaw tano sa giyang kaedunya kakaya kalilid na pimbarang so pagkailay tano ang mga warna mga karimbaran apagkabiban tano ron na pagkalipatan tano so kapakataling umark tano o bangkit o kawiyag-uyag tano aya patutrak tano na bupian to na ununden miyagadam tano bupian to na ununden miyaylay tano kakayaan tano si iku dunya ay nibagay raktan ukad ng tano ang makalimuon na baluin tano to pantag si iku alungan tano amori kanabot tano pambutakal sa giyang kaya dunya asa din sa kabaya o ginawa tano na inipaunot tano ron kaubar ka tano mambasa subasaw mga lokas tano malubukon daraan supulayagan ulayag ko kadaradas sundo kau di ka kundarai na katapad so tinekar na pabila amat teped na daan durangan tao na kamindud sa pakasal. Ginan. So manusia na ayapatutra ka na sukyab gir ka Allah sa limo sukyab ginyan ka sa pimbarang ikapyaw ka pupagintong kasagyang ka edunya na siing ka usara pantag si iku alungan ka amori kaba pira-pira imya wafat miyatay at tiri mao Allah na si ikya pantagan sagyang kutu adinyan di kasunor akalipatan yan sukad nan yan amakalimuon na plindungan tano si iku Allah plindung tano si iku Allah kunda datar anan kaino patut si iku manusia alalayon so katatadmin yan si iku bangkit o kawiyag-wiyag yan ang kaknabumatag kapapanutula kapakilain ka din sumaulawla anda si ama akaada to na anda si ina aka nasa kapaman ikisaluno miyada si ina aka abai miyada si ama akaada to miyada si ina aka miyada si ama aka na ipipikiran ka nasa kapaman ikatataling umalakal maut nagyuto ay maana na malubukon daraan bupiyaan to na ununden masisarog kasi ko kapagintong ka ko dunya na bang kalilipati ay man to nakiapit anako na diyakan katawan o kirampay ako magabi na mirampay kapman si iko kagabi-gabi niyan na ding kapman pipikira o baka kapitay kapira-pira ko mga tunga na itano. Pira-pira si iku mga ginawa itano at tiurog na tiurog si iku kagagawi. Ama pipia ginawa niyan na miyakanaw na si imyakanaw kupakuburan yan. Pira-pira si iku mga tunga na itano. Agum yan at sawalay na makapipia ginawa niyan. Asyulot yan sunditar niyan as kanyan imyamatawiron o gaid na ayamyakapangandaon sanditaran na sumangaw aruminigoon. Giyanan, aya maana na o patut, aya patut traktano na suki, kaya ang tano si ikukad ng tano na isabuntal arupaan, aki kaya nakakukad ng kaamakalimuon na lalayon, so katatadmin ka kukapakataling marka o bangkit o kawyaguyag, kakagis o bangkit o kawyaguyag, si ikukapakataling marka tano, agyang kuto akapagiksit tano din sa agyang kaedunya, na ginan sumasa, apisag si andan o Rasul sallallahu alaihi wasallam alangulangon sandan makapasendit sa uripan ng Allah makapasendit sa kafir na makapasendit sa mu'min amay kumagkilang rakasagyang kuto kapangganata iniyaw agusibadan
kapambalingan kaden si is alungan amori na kasandig ka na kabantayan na kaden so mga klase agyang ko to mga balas o pinggalabak ka sa agyang kaidunya na tarutop at Rasul sallallahu alaihi wasallam adeden asa kataw ori panu Allah abasan di makapasandit makapasandit so kafir sagyang kutwadan yang kapapag-Islam na makapasandit so mu'min kayangan nang naanon umu'min na tanday o kawyaguyag yan sagyang kaedunya na langulangon oras yan na deden ami langon na langulangon din ang mga galbak ay kabayaon ukad na niyan ang makalimon na miyang galbak yan na miya sirugin nagyuto ay maana na di tano lempangan aginawa tano. Bapi anto na unon din, inilimor ka tano, Allah, na baluin tano, as itano pagusara. Kung ikaswat ti andrak tano, nas itano pagusara, kung ikabayar ka tano, ukad nan tano, ang makalimuon. Na inutano kundarai, so kapapagintaw tano sa giyang kaidunya. Kaad na tigin, amatatagur ka apat timan ang mga masa. Ading ka din katawan sukapian yan. Ugaid na ayabu akia aprobang kaon sa YouTubers na mapiagyan ko ta sumyagadar ka amasa na makapataling marka mambuagyan kaayapat ka klase. Paganayron ading kakatawan sukapian yan. Ini bagay kaw Allah. Nagyang kuto kadarus syabab sumasa asaka na kangudaang kapan. Na aya ka ketukawing kaun si iku kapi agyang kutama sa aka kang udair ka la ya'rifuhu illa suyuh na aya ka ketukawing kaun na agyang kuto aka ke senior kaya senior ka kakagi mas senior ka na aya pinaka minuminos nang gedam ka sa arthritis aya pinaka minuminos na kepatiman sumatangka na miya kalubay su anggaw tao manusia na mampang ka makasendit aw babu pakakasuy su kang udairakan kabeluy nakan su orasakan beluy nakan su katagasakan alangon-langon den simba na langon den panunuatan sa iku Allah nakagi di pakandud sumasa kaso kalangulangwan o siya na ding kadimandingan-dingan akapakambalingan yan na iya bu di makapambalingan nagyang kutuami ipos amasa umiyada asuta mo ka naknaba mustahil si iku Allah aba-aba sang kasuka pa na mo kamakakasuir ka bo o gaid na suki ipos umasa akang udair ka na dinan mapundingan-dingan o ba pagkataling umana pagkakasuir ka. Ikadua tigyan ading kakatawan sukapian yan. Ini bagayr ka Allah kamay ibnur kamambo akalilipatan ka nagyuta tigyan na qadarul afiyah. So kasisir ka agyang kuto amapaparuka. Ay maana na deden rimbar apamikirang kami susugot ka la ya'rifu na ayakakak na lang kasan sa kipkisen dito na kaon na makataling umasupimbarang ang mga tiyuba o Allah napakagiro ka ubabu isa ko da makaw masu pandemik ubabu da makaw masu mga sisimpit abtad na isa ko masusurot ako na ba akambo mininggulalan so mga simbakan si iku Allah ay mala na ba ako bumiyapad ko mga tao adi manulon si iku agama. Ikatlo, ading kakatawan si Sandra Kasukapian yan na ayakya ka na lang kaon sa mipasandit ka na kadaro seha giyang kuto adapan asakit ka na ayakya kaya umaangkaon sa kinisandit na kaon na la ya'rifuhu illa al-maradi na amay kumakataling umasok kasakit alalayon so kapakagdam babulaboron igir amin itulod so idad umanusya kabapias usakit ulo na din hindi may pagataata na sanso kapakasandit ubabu isa ko da ako pen makagdam sa pimbarang ang mga panyakit na kiyan dali makutana sa orasakan. Na ayamalaon, na mipasandit o manusya, nagyang kutading kaong katawi, na qadarul hayat, subas sukapya o kinibagandar ka o Allah sa iku kawiyaguyag ka. Ini poon si iku kera utar ka akir balik, na taman din sa giyang kuta kapak katalinguma o bangkit o kawiyaguyag ka na miya kapyepyebs anan akawiyaguyag kakayasan ka mapasirog na sana ka mapanggulawlas o kabulusan ka sa alungan amori sa din sa pamulaan ka sa din sa pamulaan ka nagyuti maparagun ka sa din sa umbalay na ka nagyuti kabulusan ka sa alungan amori
na ayaki pasanditan kasan la ya'rifuhu illa al-maut na amay kumakataling umasubangkit o kawiyag-uyag na mampang ka makasandit sa manusia na makapasandit kadan si isagyang kuto oras akapagiksit ka sa gyang kaedunya kayutoy miyatiro Rasul sallallahu alaihi wasallam didimbo ko sa kataw kumaurip no Allah amay kumakataling umawon subangkit o kawiyag-uyagin abas kanya na ba di makapasandit. Ginanso inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam inindaon yan si iku mga sahaba patot suki kayaan si iku Allah na ikaya ka ubang ka di masyap so langon-langon amatatago si iku ang gawta ka si isaulong ka gustuan to na ikatalyong sa giyang kaiatian ka nagulalayon so katatadming ka si iku kawapat kay ti Rasul sallallahu alaihi wasallam ataw amasisingan niyan so alungan amore ikakadalian so kapakataling man yan sa alungan amore kukimbarat mo anyan si iku kadna niyan na imbaga ka sumalo maimbaga ka sa mga pakabimban sa gyang kaiadon niya. Gyang kaiya kita papamagusin tano na inirupan yan so kilangan mawatin alhaya wa mawadiuhu anto na mga darpa akile na kasi ikutaw as kanyan nandudun sukal akaya na nandudun sukala amamala kakagya o panak na bapang nangkan uta amin ka na tika amamis uta amin ka na tika amapait uta amin ka na tika na matimos na anto na ibandagan akile anaka kumanusi asa kanyan nandudunon so kal akaya nandudunon so mana na masisipat yan agyang kuto akal amamala na sukon so taw akadedalman si isa gyang kuto akal akaya na paganay akile nakas iko betadan yan nagita iltizam alhaya fil kalima aya maana na sutaw akadedalman sas kanyan na malaikaya na gumala imamala na siya paniyan so kapi akapa din yan di kapakatero siya paniyan so mapi adin yan di kapakatero aya maana na fal kalimatun mas'uliyatun khatira so katirutan no na mas'uliya ipagisir katanuanan sa hadapan si iku Allah kakagi sumanusya na dingkas kanyang kakilatis o anto na unon ipakabtadien o gaid na isa na sumanusya na andi kapakatiruyan na mi anto kakaden o anto na unon ipakabtadien kagi sukatiro na dua kekuasaan guna sukatiro na ipakalaam nangka sukatiro na kapakay mambua ipakarundan ka o di na kasabapan sa makabinasa ka amay ko sukatiro ka na din ka bo kuwaan sa imped kakagya tabi ako bo na kagi sudilatano na sukabasaw mga lokstano ada atulanon na miya kalabulbud akapkap kasangkaon na din kakatawan na sobra sa papakautas masakit akapapakata na iyan aya kasya pa tanuron si iku katiro tano as itano mosar ko ikabaya ukad ng tano makalimuon na aya katiro ukad ng tano wa ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid daas sa ginsing na daas sa timambu akatiro tano na inunta atigu Allah na adin at tumutunggoon makadadar pa at tumutunggoon ay maana na sa timambu akatiro ka na adin amalaika aasain ka okay amakadadar pa at tumutunggo sa gyang kuto adin kad itiroon na aya patut na mapresarasam ka agyang kuto akatiro ka ino mga day gyang kai akatiro akan kabaluyai asimbakan si iku Allah ino mga day gyang kai akatiro akan anto na unon kapakasimbuang yan kakagyeso Imam Shafi'i na yakatiro yan. Na sukon sumanusya na iratigyan akabayaan yan asakan yan na petero na daan yan adi pamimikiran na agyang kutwa ka petero yan anto na imapetero akan maslaha okay kamapian o aya mapetero ka na pakabaloy a poison kadutian yan so kapapagingad aya maana na so mga tao adi ingi ginawa na makapanggaganata kasabab sa agyang kutwa karata kay katero na ay kalaadusa
amya kuang kaun. Ayamana ng beluin tano sukat tiro tano. Ika mamalatano o batano kasudi ukad ng tano amakalimuon. So kya taguan yan draktano si iku dilatano. Aditano mapya kasangkapan kakebelui sudilatano katirutano asimbatano si iku Allah kalimatun tayyibah sadaka. So kapakatiru ka sa mapya na kalimat tayyibah na sadka. O to sadka. Okay. Ayamana na papakapasad tano sa mga amal tano ang mga pipya di makanggulalan si iku mga katirutano. Na aya kailangan na kanabatan pagusara sudilatano asa mabuloy at kibasaon mga Arab sa ini baratan nila nun na sukon sudilatano na suaban aya maana na detar kon unipay aw pamakuding ka masyap na sa kay pagbutan niyan kebisa ang kanyan kapira-piray taw as kanyan na miya kakwasa sakit yan gumidam sa sawan kagi sabab sa giyang kuto as kanyan na mapasang ikasuruyan mapasang ikapamaganta, mapasang ikapanutya na amayamay kukya bukaan yan agyang kutwa katiruyan na di pakandud na miya kakwa sagdam niyan nervyos kakagiti na baginambed naging kanan adiran saan di ipulangan na kasusungkiataan naginan sukatiruakan na kailangan na sukatirutano na opure ka amadadalam rakaso kaya na kamamala na siyapan ka agyang kuto akatero ka siyapan ka agyang kuto akatero ka ang kayno kuha nakaatigyan sa ibarat na so Abu Bakr Siddiq so kung so Abu Bakr Siddiq nas kanyan ay sa arupaan yan na patiguan yan sa maruni ator agyang kaiadilaian pantagbo sa uba ayakap kasyan na uba makatiro sa kasakitanon so pagarinyan ay maana na sutiran apapakautas agyang kuta katiro yan na din yan ditiron ya lisani hay dilakan kul khairan na tiro ka sa pampiya kagyutoy kya paguntong ka na uba ka di makaptiro sa mapya, nagaganag ka, nararanak ka, kaang ka di makapasendit. Kakagian din ni, kibus out na ka, sagyang kutwa katiro ka, nadid no to pakandod. Kana basta bagi iso sabaad ko mga maranaw, di magistorya, na ibabanay niyang bunat, tigin, tigin ko pasusungkiataan na ipalawakan bu. At hindi na no to ditiroon, nauriyan yan natigin na amay kong ko pasusungkiataan na ipalaw niyang kumbuak na ba niyang katiro. Waliyazubillah na plindong tano si iku Allah. Baluin tano sa mga katiro tano at tasbeh. Baluin tano sa mga katiro tano akan da'wa. Kaayapit tamanan akyatiroon o kadnan tano amakalimaon. Na ayapit tamanan amapi akatiro na agyan kuto akipanulon na ka si iku kadnan tano amasaling gagaw. Kipanulon na ka, si ikukadnan ka, si ikukasabutaon. Ante ituhan ka. Kipanulon na ka, si ikukadnan na ka, si iko, kasimba at tanuron. Kipanulon na ka, si iku, kaunuti, si ikukadnan tano, amakalimuon. Kapapamagusiat tano, si iku agaman tano, naginan ipitemanan, amapia akatiro, apapakasimbuang rakat tano. Balwi na ka, sukatiro ka, alangon din, ikaswat ukadnan ka. Makaptiro ka, amrum bil ma'ruf, pakasugo ka sa mapina, pakasapar ka sa marata, pakaislah ka, pagkumpian ka sundulon-dulunan o mga tao, kanaba ay pasirug na ka na anton ikadutiin ka sang mga tao, so di makapang titiraw ang gaganata, namiyang ilay ka sa ukit, ikya pakasuruyan na ka, namiyang kang gaganata siran. Na plindungan tanwanan sa iku Allah kagi iso katirutano na mas uliya ipagisirtano sa hadapan sa iku Allah kuketiron Allah wa ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid deden sa ginsing deden akatirutano inunta na den amakadadar paon at tumutunggoon ay ipagisirtano din sa hadapan sa iku Allah. Miya kaysa na sumuad ban jabal napitiro yang ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah awsini. Hey Rasulullah nawasiyati akong ka. Na anto na ipitin o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ubudillahi ka'annaka tarahu. Nasimbaan ka su Allah.
sa datar ka ubas sa kanyan no pagkailay. Ay maana nagyang ko ta kasimba ang kasi iku Allah na datar kanyan o pagkailay kaginan na ya resultanan na makapambilang at tao na makapipiyas sa manusya kaya mapipikir ka na bepianda ka din matago o kung mga darpa bepianda ka din miyatago si iko pimbarangan ang mga rumpnaan sa giyang kai adunya na may sisa ka. Antaw nung kami sembur ka sa ikumadakal ang mga tao na makalangang ka din sa kambilang tao kakagisukanan ka makalimuon na pupagilain ka niyan. So tigong mga lokstano, kaya kabusailag. Maana kaya kabusailag na napipikiran ka na makalangang ka sa kambilang tao, makalangang ka sa kapipiya kagisukanan ka makalimuon na pupagilain ka niyan. Okay. Urian yan ay nisumpaton o Rasul sallallahu alaihi wasallam ay niwasyat yan ki Muaz wa'adud nafsaka fil mauta nariparaduin ka pakapriparaduan ka at tigyan so ginawang ka at tilagad ako kapakataling umarka o bangkit o kawiyag-uyag ka masyaallah kagi sumanusya na aya priparaduan tano na suka pakatugalin tano sa alungan amore kaino'y matatag usagyan ka dunya alangon din pagumbasay na langon din kagba na yabo arakatanuron na sukat taling umaantano na kabulusan tano sa alungan amore. Wa in syi'ta amba'tuka bima huwa amlaku bika min hadha kullihi kala hadha wa ashra biyadihi ila lisanihi. Na antunay Peter o Rasul sallallahu alaihi wasallam amaya tigyang kakabaya ka ay itagudaya ka ay mana na mipipya ka miyakari para dukapan si iko kapakataling umarka o bangkit o kawiyag-uyag ka na amaya tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya kabaya ka na itagudaya ka makuwang ka sukapian yan maparagun ka subalas yan sa dunia akhirat na kumpananakaon at tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam na epiki titinias o Rasul sallallahu alaihi wasallam kuliman yan adila iyan ayam maana na sadin sa kala amya sirug ka agalbak ka kayang bilangan taong ka na iya pagka kumpananakaon na sudila ka kakagi ubay-ubay mabaloy ayam makamrat ko galbak ka na so karata ka ikat katero di mapiagyang ko to aka papakasimbuang ka o katero ka ginan ininda or katano o Rasul sallallahu alaihi wasallam aya pagibati-batan tano na miya kalala so mga simbatano si iku Allah miya kalala so kya pakapriparado tano sa mga galbak tano ang mga pipya o gaid na isa amya kaantiron na giyang kuto aba kabutero na sidi panggagada mo pagaring ka sa kurikod abasaw no mga lokas ayam ana na sobra sa papakautas na sobra sa puison kasang ka maapad ko mga tao ang mapasang ikasuruyan sang ka maapad ko mga tao ang mga talyantaan sang ka maapad ko mga tao ang mapasang ikapanutya na plindungan tanwanan sa ikukad ng tano ang makalimuon kada mabaloy so kasangkapan ka ay nibigay ka o Allah adila ka ngari ka asing ka pagusara sa iku kalimat tayyiba mapiakat tiro ako man kasukalaian ibalas na kalaian ikipantag sa alungan amore. Kaisa kinindaon na raktanuron o Rasul sallallahu alaihi wasallam kukyatiruan yenon sa mabaloy agyang kai adila tano asita no pagusara ko ikasusuat ukad nan tano ang makalimuon. Na isa kyatiruan o Rasul sallallahu alaihi wasallam la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka minad dunya wa ma fiha. Isa kyatiruan o Rasul sallallahu alaihi wasallam apad amada dalam sagyang kai amanan yan na uturo Allah so sakataw am urip niyan sakataw amama inutumya turo kasi ini sabab po Allah sa giyang kuto ndawan kasi iku agama sir ka likaan no Allah so tawfik yan kasi ikyasanangan sa giyang kuto ading ka di ka pamagusya si iku agama tano agama Islam na iyak tiroon o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tumur ka kunuto adi su dunya agus sumadadalmon. Masya Allah. Anto na ikala abalas, anto na ikala akipantag,
Asa giyabu kini sabapan rakaw no Allah agyan ko ta sa kataw urip niyan. Na inutiofikan no Allah ko kaya pakapag-Islam yan. Sabab sa gyan ko to kapiyang kay katero kau nga kay katero naron teofikan no Allah nan naman agyan ko to apa mamagayan ka at tumor ka adis dunya aw sumadadalmon. Napiray kileng ka sa gyan ka dunya amyagdam ka akamapian ka. Masya Allah. Na upagagdam ka ang mga pipi ginawang ka, na ayapan ami kumakataling makasalungan amore. Na ginanso ka laaki pantag. Ang baluin tano sa mga katero tano, na piya ka pusod tano sa giyang katwa katero Allah, waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah, daapit temanan. Ama piya katero, o oripan o Allah, manusia, inunta na giyang kuto aki panulon na ka si iko. Kau notis iko kanan tano ang makalimaon. Papanutul na ka so kapyaw agamatano agama Islam. Papanutul na ka agyang kuto akapakataling matano sa alungan amore na ginan isa as kapya o kaya amadalam marktano. Ang baluin tano so mga katirutano aya mapatirutano. Nasu ikababayar tano o kadnan tano ang makalimuon. Kaya ilayang ka nagyang kai adila ka na inubmyatiro khataron azim. Miya kalalaso, kababaluin yan, peligro si iku mga anggaw ta ka inaman, ayadan, nabiluyo Allah at tiyago iyan sa gyan kai, piya kasuldian sa gyan kaya, dahala kafasin. Tiyago iyan sa gyan kai, diurang yan sa gyan kaya durang, kakagyag ta peligro, upon ka di masyap sudila ka, ading ka mausar sa iku simbang ka sa iku Allah. Tiyago yan sa gyan kai, adu-adurang, ay mana na, tiyago yan nun agyang kai ang ipanaka. Na umaka, din kan kagaga, kamakaptiro-tiro ka dan, sa emaptiro ka, nakadyong katang ko mga tao, napakatitubang ka agyang kai adila ka. Mangipan ka. Na ubang ka pandi kagaga, kamakaptiro-tiro ka dan, na kamad ka. Ay mana na gyanam, biyaluyo Allah, so dilatano at tiyago yan sa gyang kaya dakhala kafasin, diurang yan sa gyang kaya durang kaan maylot, kasiptiyang kaon ang sa ubabadan ay mapadekas iko mga tao mapasang kapanutya, mapasang kapamaganta, mapasang kasuruyan o di na sang mga rarata asipat agyan kay adilatano. Naginan so pagampaganay amawatin kakilalaan tano si sagyang kai kaya nakadadalam tano agyan kai akala amamala. Ikadua, arupaan. Kilayan tano sa giyang kai mawatin alhaya na ayah fadal insan na siya pangkon o manusia o baskan yan na di may kakriya sa marata so tutulanon. Ay maana na aya patingan ka na aya panggulawlaan ka tiga na maahbab taan tasma udunak faatihi. Wama karihta an tasma'a udunak fajtanibhu. Sa pitamanan, babay ka, manag ka, ikapiyang ka, na kang gulaw laa. Nasapman sa piyakasisingay, uba manag tutulan ka, na pananggilain ka. Aya maana akatimplanan, na so ikadwa kilangan, ko kakiletano, si iko kamamala, na siyapan ka aginawang ka, o bangka mitalog aginawang ka si iko, mikakriya kaon sa di mapi atutulan ka. Na ayaraya ganyan, na gyang kay hadis miyakang gulalan si iki Anas tutulan si iko Safia bint Huyay aginan su isa ko mga darod pa Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyaka isa kon na miya misita ko Rasul sallallahu alaihi wasallam so kon su Rasul sallallahu alaihi wasallam nas kanyan na mag-itikaf. So kambaling o Safia na inidulog kanyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na miya balakiran agyang kutuadwa kataw amama si kumang ansari. Falamma ra'a Nabi sallallahu alaihi wasallam asra'a. Na suki layran si ikuraso sallallahu alaihi wasallam adan ami pagpadaian na minggagaan siran. Ay mana minggagaan siran kay kumay layran na ipagpada uraso sallallahu alaihi wasallam asa kataw abai. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam
na anto na imiyatiro kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam, innaha Safiyatu bint Huyay. Matan at tigyan agyang kayapdakan nagi iso Safiya bint Huyay. Faqala subhanallah ya Rasulullah, na ayabu amiyatiro agyang kutwa dua kataw amamas iku maansari na subhanallah ya Rasulullah miyatasbihiran su Allah, na ayam yatiro kiran o Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana yajri min ibni Adam majrad dam. Kamataan at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam aso syaitan na yajri sutigtan o apagandar sagyang kai ang bawat anu Adam sa Eden apagukitan niya nasuka pagandar urugo. Ay mana na miling kagyang kutuwa dua kataw na magaan sumagaan na salakaw miya pikir ka. Mataan na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam asakan na ikil kakan. Mataan at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam ay ikil kakan o ba ako niyo mapaginantangan mitimbri si iko po sa iyo o di na mititik si iko po sa iyo aya mapamikirirakan at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumarata adadabiatan marata apaparangayan na ayam ya sabot tanuro na ipalagwing ka ginawang ka o bagyan ko to akatataguan ka na keberampanganon at tutul o mga tao sa di mapia akan gakututulan ka. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na liniwagan na ganyan mataan aging kaipagunot akan na su Safiya bint Huyay na ukasala pagkalalakaw kamambo na adami pagunot aka di katawan o ginawain ka o baging ka emi pagunot aka na pakiwataan ka o di ina bapa ka o di ina mahram ka na ayasin niya po Islam na umayleng ka so pagaring ka aminimbalak ka ginawain ka malo miyatingala pamana detar o di kanyang pandi ka pamiru-pirutang at tigin na iya kapipikiran niya noon na basala kawa ipagunot ka na so kasi pang kasaginawang ka na tiruang ka nagyi na mahramak na kapakiwat anakan mahramak na kabapaakan o di na uba kami akabangon sa walay dakatukawi kainusun na so ay alan an nikah kapakalang ka pa si iku kapakabangon sa walay kakagiya uba makatundog so dua kataw si mamakasan o si babay kasan adi katawan o mga tao na may beden na miyasiyenta ka naptiron ka nag-iiso darudo pa akan amay ko sa mga tao na dirang katawan ay maana na bayan-bayan na nanan atakas akuan tano atakas upama na ipalagwing ka aginawang ka o baka masinta sa isagyang kuto di mga pipya upama napakapaawing napakaburing sa irka ikada o menangka sa bapro nakatiyam yakarani agyang kaya oras tano sa penalamatan nami so agup silan salam namin ago salan salamat si iko mga kakatano si City Devotion Superintendent Ana Zenaida Alonto Unti Alhaj Guso Assistant School Division Superintendent Doktora Subayda Diron Ampuan si Doktora Baisaroni Gotok all the district supervisor or principal or teacher lang na miskano den penalamatan lang na miskano den apselaman 3 course supervisor Doktora Fatima Mogni Doktora Gloria Galo Doktora Byron di sumangkop na salam rekano den ago papenalamatan amiskano insyaallah ko kailay amiron sa mapiamambo so kipambalaan yor kami so ayamala apselam nakan ago penalamatan nakan nagyang kay mabaloy a coordinator tano si Okti Ma'am Zanay na Sabarat san ka oktiakan so salam ago kapipia ginawa so mga pagariakan ang mga aisal mudarisin babulaboron so mga aisal mutatawiin salam rakanusan okay penalamatan akan skano ko dinyo kapakapandaray nun si iko mga meeting tano si iko kiap meeting tano sa monthly meeting sa gyang kaya January 3 salamat rekano ko dinyo kapakandaray nun ko kiya pakadar pa iyo so salamakan na deden siwiing koron lang na kanden sila man so mga tunganay mga ginawa pamana lang din o piniatanakan na riyang kumakanden aso
sanang akalilintad na mambagian o kadandan o mga Muslim sa gyang kay dunya kagagyang kay oras tano na live din na sa social media dad na asaw inakang ko salamakan lang nakan skano din siya lam ka lang nakan skano din ginawa lang nakan skano din bangsa lang nakan skano din tunganay so aya pa kaurya nakan si inagyang ko to isa ko mga morya taw tano si Asma Ali Fikri morya taw tanwanan sa Pindolonan munay at yari mawala si Kuya Musulasa na yadar pa lupay kang babitadan yan. Okay, seksi anakan agyang kayawata na isini kumapya. Mapya parangay, napakasurgaan o Allah, rizkian o Allah, mga luksyan sa kasabar nagukapantang. Si Asma Ali Fikri, tiyarimay ni Walay sa Kuya Musulasa. Okay, seksi anakan agyang kawata na mapiyay parangay, mapiyay kipikin dudulo na. Aya bulan alupa ikang butadan yan. Balwin o Allah so kuborian asurbi o surga. Okay. So salamat ka nag-YouTube din asaw inakan lang nakan skano din. Salamat ka lang nakan skano din ginawa lang nakan skano din tunganay. Okay piniatang ko din ay din amaka. Bagian ko salam akalilintad na so kadandan o mga Muslim, special boso salamat kang kubala kang kotapar si Alim Abdurrahman Sarunay Puli. Gibo subang sanyo sa Bacolod Karawi as si Umuhanan Warda Saybin Masakal. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.